Región San Martín, Pedro Bogarín Vargas, Acción Regional. Intervención económica, willaykuna shuk sasachakuna kawashkakunata, uray competenciakuna tiyashka, rikcha ruraykuna llaktanchikkunapi nima diversificación multidimensional, multiactor y multinivel rurashkasapa. Yuyayninchikkuna ruranapa, tukunanchipa rurayta competenciakunata llaktanchikkunapi sinchikushpa tukuy layakunata rurananchikkunapa, chay hatun yachay wasikuna, industriakuna, innovacionta y empleo kunanchikkunapa, tukuy ullkukunata llaktanchikkunapi. Ruranapa 2022, ashwan competenciakunata ruranankunapa llaktanchikkunapi 10 ranking competencia kay suyupi. Willaykuna ishkay, sasachakuna kawashkakunata mana ruraykuna llaktanchikkunapi kay suyupi nima rurashkasapa produccionkunata willanakuykansapana. Yuyayninchikkuna ruranapa, ruranakunapa mushuk willaykuna yuyashpa, hatunyachishpa, yuyayninchikkuna ullkukunapa kawsanankunapi kay San Martín suyupi. Ruranapa 2022, tukuy imakuna ruranakunapa Producto Bruto Interno Real 5602, Producto Bruto Interno per cápita 6674.3, wasi kullkita kuk 30.4%, brecha de género en ingresos llankakkunapa 20.5%, llankakkunapa 60.6%, yachaykuna sinchita llankanapa 35.7%, mana llankanapa waynakunapa llaktanchikkunapi 8.5%. Institucional, willaykuna shuk, sasachakuna kawashkakunata, hatun mana allikunata nimata rurashkasapa hatunyananpa, llaktanchikkuna manana allitanachu kawsanchisapa, llaktanchikkunapi tiyan aypa crisis politicakuna makanakushpa kawsansapa. Yuyayninchikkuna ruranapa, surkunanchikkuna tiyan chay mana alli rurashkankunata, rurashpanchikkuna llaktanchikkunapi shuk alli kawsana, yuyaykushpa allita kawsaninchikkuna tiyan kamachikushpa allita kawsanapa. 2022, ullkukunapa rurananchikkunapa ama tiyananpa chay coca tarpukkuna chay suni llaktakunapi 85.2%, chaymanta chay piñakuna ama tiyananpa llaktanchikkunapi. Social, willaykuna shuk, sasachakuna kawashkakunata, aypa pobrezakuna tiyan, mana alli kawsakuna llaktakunapi, llaktakuna llakishka kawsansapa. Yuyayninchikkuna ruranapa, rurananchipa rikcha chay laya llankaykunata, ullkukuna allita kawsanankuna llaktankunapi. Ruranapa 2022, ama pobreza tiyananpa llaktanchikkunapi 21.7.2, tukunanchipa pobrezata 3.5.3, alli ruranapa chay mana alli ullkukunapa 14, warmi shipashkunata chichushkakunata 15,19 años, 18.5 mana mikunayuk wamrakunapa 5 años, 10.51%. Willaykuna ishkay, mana tiyanchu ashwan ruraykuna, coberturakuna yakupi, luz llaktakunapa, allita kawsanankunapa llaktakunapi. Rurananchipa ashwan coberturakuna allita kawsanankunapa llaktakunapi, kunanchikkuna tiyan alli yakuta upyanakunapa, luz allita kawanankunapa tukuy llaktakunapi. Al 2022, llaktakunapi mana tiyanchu rikchak layakuna, chayrayku paykuna mana allita kawsansa. 17.3.2, ashwan cobertura alli yakuwan llaktakunapa 90.3, chay mushuk pawashkakunata 1000, alli waynakunapa kawsana 1009.5%, anemia unkuykunapa 43.5.6, warmi chichuykunapa 8.7, analfabetismo 15 watakunapa ashwanta 5.9%. Territorio ambiental, willaykuna shuk, mana alli rurak politicakuna wakaychanapa sachakunata, ordenamiento territorial ruranapa emergenciakuna y desastrekuna llaktakunapi. yuyayninchikkuna ruranapa, allita rurananchipa, wakaychashpa, sachakunata rurashpa, ordenamiento territorial kawashpa, cuencaskunata hidrográficas kichushpa, tukuy mana alli shamushkakunata, emergenciakuna, tukuy mana alli desastrekuna ama tiyananpa, ruranapa al 2022, atun waktashpa sachakunata watakunapi 5000, ishkay wañushkakuna, ullkukuna, 20 desastrepi. Willaykuna ishkay, sacha chachuna kawashkakunata mana tiyanchu willaykuna. Yuyayninpi ruranapak mana tiyanchu willaykuna, ruranapa mana tiyanchu willaykuna. Willaykuna kinsa, mana tiyanchu willaykuna. Yuyayninchikkuna ruranapak mana tiyanchu willaykuna, ruranapak mana tiyanchu willaykuna. Añay.